Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa azwaji wa dhurriyyati wa ikhwani min al-anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa salihin wa sahabati wa tabi'in wal ulama wa al-sabiin wa jami'il malaikati al-muqarrabin khawasa wa syuhada al-anjal Muhammad wa ala khususan ila ruhi Syekh Muhammad wa Umar an-Nawawi al-Baddani sallallahu alaihi wasallam wa Allah wa sadra yuba lil mujahidin Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumi fid dharain amin ya rabbal alamin. Nggih, nerasake kalau ini ingkang hubungan kalian masalah keutamaan iman. Wala yafsudu al imanu illa bi juhudil faraidi. Wala yafsudu lan ora rusak al imanu apa iman. Illa bi juhudil faraidi kejaba kelawan angas pira-pira fardu was sunani lan pira-pira sunnah. Faman monggo dawi sabane wong nakoso iku lamun kurang faridot nah faman monggo dawi sabane wong nakoso iku lamun kurang semua wong faridot dan ing siji kefardunan bigori juhudin kelawan tanpa angas tan lawan tanpa ingkar. Ukiba monggo tin siksa sapa man alaiya ing atase tilkal faridah. Maksudnya ngeten. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, iman iku ya. Iman iku ora iso dadi rusak utawa ora iso dadi hancur kejaba panjen wong mau nentang kalian apa-apa ingkang Gusti Allah sampun fardhuake napa-napa ingkang sampun dipun sunahake. Ya. Artosipun ngaten. Jadi ketika nalikane ana wong kok sampai mengatakan bahwa salat itu termasuk perkara sing ora wajib. Salat duha itu ora termasuk sunah. Jadi dia merasa langsung menentang itu bukan termasuk suatu kefardunan, bukan termasuk suatu kewajiban. Haji itu enggak satu kewajiban, itu hanya satu rutinitas yang dilakukan setiap 1 tahun sekali yang ada di Mekah Madinah. Payah ini. Berarti jelas orang tersebut itu sudah ingkar dengan kewajiban, dengan apa yang sudah Allah fardukan. Akan tetapi faman naqasa faridatan bi ghairi juhudin uqiba 'alaiha. Nah, nalikane wonten tiyang kok orang nglakoni satu kefardunan, nggih. Satu contoh mboten salat zuhur utawi mboten salat maghrib, bisa mboten poso, sedina iku mboten poso, nggih. Tapi tetep piyambake niku tesih percaya nek salat poso niku termasuk pekerjaan untuk penggawean sing sampun dipun wajibake dening Allah Subhanahu wa taala, nggih mboten dipun hukumi kafir. Tapi tetep untuk dosa, nggih. Berarti memang beda tipis. Nek pertama wau nalikane gak nglakoni ibadah kanthi maka orang tersebut. Tapi kalau hanya meninggalkan satu kewajiban karena memang mungkin lagi gak semangat atau mungkin lagi sibuk dengan pekerjaan, tapi dalam dirinya dia masih percaya bahwa itu termasuk bagian dari satu kewajiban, maka orang tersebut hanya disiksa. Bon. Wa man utawi sabane wong atama iku lamun nyempurnaake sapa man al faraidha ing pira-pira kefardunan wajibat mongko wajib lawu kedue man al jannatu apa suwarga. Sapa wonge sing gelem nyempurnakno kefardunan, kewajiban-kewajiban. Salat tes regep zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Nalikane wis duwe duwe kemampuan ya nglakoni ibadah haji. Nalikane poso nggih purun nglampahi poso. Nalikane wektu Jumatan nggih purun nglakoni salat Jumat. Nah, nek wong gelem nglakoni kados mekaten apa penggantinya ataupun ganjarane wajib lahu ketriman al jannatu apa swarga. Nah niku pun jadine dari Gusti Allah. Summa idza tama as-sunana faqad faza fi martabatihi fil jannah. Lah
ana wong kok gelem kelambahi kesunahan kan disebut istiqomah nggih atus maos Quran atus salat tahajud atus napa meneh salat qobliyah ba'diyah nggih maka orang tersebut nantinya ketika di surga mendapatkan derajat yang tinggi. Nah, sebagai bonus oleh pun apa pun perlu melamai kesunahan. Oke, ngoten nggih jelas. Waqala sallallahu alaihi wasallam lan ngendika sapa kanjeng Muhammad sallallahu alaihi al iman utawi iman la yazidu iku ira tambah wala yang kusulan ora bisa kurang. Walakin kan tetapi nilau iku tetep kedua iman hatun utawi pelanggaran bitikri afrodi furu'il imani kalawan utuh pira-pira afrod-afrode cabang-cabangi iman. Fa inna qasa mongko lamun kurang apa iman fa fi haddi mongko iku tetep ing dalem ta'rife iman. Kanjeng Nabi ngendika ngeten. Iman iku ora iso tambah lan yo ora iso kurang. Ya. Memang ini nanti ada perbedaan ulama. Apakah iman itu nanti bisa tambah? Apakah iman itu nanti bisa kurang? Itu memang ada berbagai macam pendapat. Ada yang mengatakan bahwa iman itu ya dia iman itu sendiri. Dia nggak bisa tambah dan juga tidak bisa kurang. Tapi apakah pendapat ini bisa diterima? Ya, yang namanya ulama berbeda pendapat itu pun sudah biasa. Wa asluhu utawi asale utawi pokok iman utawi asal batasan iman iku apa? Syahadatu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Pokok dari iman, pokok paling utama ya. Paling utama dari iman itu apa? Ya mengucapkan dua kalimat syahadat. Juga asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ini pokok iman. Jadi nalikane wonten tiyang kok nglampahi kesaenan. Ya. Wis nglampahi sedekah, nglampahi infak utawi bangun fasilitas-fasilitas untuk kemasyarakatan umat. Tapi dia belum mengucapkan dua kalimat syahadat. Dia belum bisa dikatakan dia orang yang beriman. Ya, mungkin bahasanya dia hanya melakukan satu kebaikan saja. Tapi nggih mun sae ya tinimbang mboten nanti nglakoni keapian tapi enggak ada gunanya juga. Maka menjadi pokok dari iman itu memang harus mengucapkan dua kalimat syahadat itu asyhadu alla ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Jelas nggih. Pun sakwise purun nglakoni utawa ngucapke syahadat. Nggih. Syahadat kita coba memang harus betul-betul diucapkan ini ya. Alhamdulillah kula panjenengan ingkang mulai cilik pun lahir dalam keadaan Islam ya alhamdulillah. Ini perlu dipun syukuri termasuk nikmat ingkang ageng nggih. Nikmat ingkang ageng yang boten saged diitung kanthi bondo kanthi duit kanthi napa mawon niku nikmat apa iman kareng Islam niku nikmat ingkang ageng. Karena apa? Terkadang kita berpikir bahwa yang namanya nikmat atau rezeki itu ada sesuatu yang sesuatu seperti motor, mobil ataupun juga harta benda. Ya itu termasuk bagian rezeki tapi kita juga harus bersyukur. Nikmat yang paling besar itu adalah nikmat iman dan juga nikmat kita dijadikan sebagai orang yang bisa, yang orang-orang muslim. Dan sakwise syahadat pokok dari iman itu napa? Wa iqamus sholati lan purun nglakoni jumenengake salat. As-sholatu imaduddin. Ya salat niki nggih ampun namung salat-salat sarasan tapi nggih kedah wonten ngilmune. Ngilmune apa nggih kedah ngertos rukun-rukune salat, syarat wajib salat, syarat sahih salat. Lah kok carane ngertos nggih? Pripun niku teh ngaos nggih. Iki wong iki termasuk wong sing ketatapan wajib salat. Lho buktine apa? Wong iki wis balik. Wong iki gak wajib salat apa? Lagi ana halangan rupane apa? Rupane.
Jadi sholat itu kudune dingilmoni, ojo kok anggar mek jungkir tok niku. Apalagi sekarang musim-musim waktu tarawih nggih, kita banyak melihat di sosial media itu model tarawih yang model super cepat itu. Ya, apakah boleh? Ya boleh-boleh saja. Asal memenuhi aturan-aturan ataupun syarat-syarat di dalam sholat, rukun-rukun sholat. Termasuk di situ yang perlu diperhatikan adalah apa? Tumakninah. Ya, bolehlah cepat, tapi ya karena memang kita melihat dari kondisi masyarakat yang ada. Karena apa, ketika kita menjalankan sholat tarawih kok dengan model yang satu malam satu juz ya, saake jamaah. Tapi nek cepat nggih padha repot. Nek cepat terus napa? Wong yang sepuh niku sing cara gerake pun mboten gesit ya iki repot banget. Makmume mun sujud piambake nembe ruku. Piambake mun sujud, imame pun ngadeg pun badhe ruku malah repot. Maka bagi seorang imam pun kita harus paham, ngerti keadaan makmum. Nek makmume kok sekiranya niku yang nom-nom, yang semangat dan sudah ada kerelaan dari mereka untuk menjalankan sholat tarawih ini dengan model yang lama gitu. Tapi nek dilalai makmume niki ya wong-wong nom sing mungkin banyak kesibukan, setelah itu nanti ada acara ini dan itu, wong tua-tua nggih yang sepuh, sing wong-wong wedok sing itu mikir napa anak-anak ini nggih salate ampun jangan bisa cukup mawon. Yo pembuatan kecepatan nggih mboten kesuwen. Nah, ngoten nggih. Tarawih ya wonten sing model 8 rakaat ya monggo, wonten sing 20 rakaat nggih monggo, perbedaan wonten napa-napa. Wa iqamus sholati lan jumenengake salat. Mau jelas ya. Pertama memang yang harus dijalankan adalah salat yang fardu. Sing wajib niku zuhur, asar, maghrib, isya lan subuh wajib. Dan nek pun biasa nglakoni salat fardu niki biasane nggih dengan sendirinya, dengan dilatih purun lan ikhlas napa purun lan salat napa tahajud dan salat tahiyatul masjid ngoten. Bon wa iqamus shalah wa ita zakati lan awai zakat. Nggih, Iqta'u wa ila ahliya bi ikhraji juz'in minal mali ala wajhin makhsusin. Awai zakat maring wong sing memang berhak untuk diberikan zakat. Nggih. Jangan ketika kita mengeluarkan zakat itu kita berikan kepada orang yang sudah kaya, enggak boleh. Karena ada aturan mainnya, yaitu yang tertera asnaf samaniyah. Nggih. Wong-wong sing pancen layak untuk dikasih zakat. Para fakir niku takrifin apa nggih, miskin, amil, mu'allaf ya, waris itu semua sudah dibahas dalam kajian di fikih. Maka nek wajib jelas kula panjenengan sebagai orang Islam ketika memang mempunyai harta yang sudah sampai saat ini dia wajib mengeluarkan zakat, bo zakat tijarah, bo zakat zuruh. Pemane panen, waya panen angsal saton nggih. Kawangan wonten saton nggih wajib dizakati sepena. Waya zakat mal di samping zakat napa? Tijarah. Nah, jenengan bisnis nggih gadah toko utawa gadah napa lah nggih bisnis yang itu memang ada takliful mal ya istilahnya apa? Perputaran uang. Kalau memang itu sudah sampai satu nggih wajib matoke zakat. Jangan hanya yang wajib dikeluarkan zakatnya itu hanya tanduran kados pari, nek pari gak usah wajib zakat. Oh mboten bener. Nggih. Wajib zakat ampun ngantos mun gadah rezeki, mun gadah pari, namanya nggih, pari nanti panen ngas saton kok gak gelem zakat. Payah niku nggih. Dosane gedhe. Nggih. Asam Ramadan lan puasa Ramadan. Atas bulan menika nggih wajib nggih imsak utawi minal haidi wan nifasi. Sing dimaksud puasa Ramadan. Puasa wong kere wong sing suci saking haid lan nifas saking syahwatul fahmi wal farji. Ya menahan makan dan minum mulai dari terbitnya dari fajar shadiq sampai terbenamnya matahari. Itu sing diarani puasa dengan
napa punika aturan-aturan yang sudah diterangkan di dalam kajian kitab fikih. Nah, ini kali poso Ramadan. Ya poso ya ora oleh mangan, ora oleh ngombe. Makanya perlu ngaji ngerti. Ana wong poso-poso kok rokok. Lho Kang sampean kok rokok lho napa Kang? Lah aku kan ora termasuk perkara sing apa batal poso. Poso kan ora oleh mangan, ora oleh ngombe. Lah aku gak mangan, gak ngombe, tapi aku rokok wah ya pintu ya. Makanya perlu ngaji ngoten. Jadi orang mau mangan, orang mau ngombe, termasuk kumpul suami istri itu juga termasuk sesuatu yang membatalkan puasa. Ya. Napa meneh? Sengaja istimna sengaja mengeluarkan mani ya, mungkin sahabat kita kuat akhirnya ya semoga lah. Nah itu batal nih, meskipun ada sebagian orang yang mengatakan wah kalau istimna ataupun onani itu tidak membatalkan puasa. Ya silakan saja mereka mempunyai pendapat seperti itu. Tapi kalau kita sebagai madhab syar'i jelas termasuk yang membatalkan puasa itu apa? Istimna. Istimna yang cara bahasanya cantong nggih. Onani ini lah. Itu nggih batal. Tapi ketika tidak sengaja, satu contoh ketika bulan Ramadan dia tidur dan ketika bangun ternyata kok keluar sperma, maka ini tidak membatalkan puasa. Ya. Tapi kalau dengan sengaja ya membatalkan puasa. Ya. Wal haji, wal haji lan haji. Wal haji lan haji. Ya, sakwise napa syahadat, napa gelem nglakoni salat, gelem ngetokno zakat, gelem poso Ramadan terakhir niki haji. Wonten keterangan di qauli sallallahu alaihi wasallam. Malam tahqi hajatan min maradin wa dhalimin wa lam yahujja wa lahu jama'a aimal fal yamut insya yahudiyan wa insya nasrani. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika iki tentang masalah penting haji. Wong nalika ada halangan untuk melaksanakan, untuk menjalankan ibadah haji, dia tidak sakit, ya perjalanan juga aman, tapi dia tidak menjalankan ibadah haji karena mungkin dengan alasan berbagai macam kesibukan. Seuailah nek wis umur 50 tahun utawa wis umur 60 tahun, padahal wis mampu nggih. Monggo wong niki keumpamane wis mampu gak gelem kaji lo kok mati. Fal yamut insya Yahudiyan wa insya Nasraniyan. Alhamdulillah min dzalik. Maka mau mati ini mau nek dalam keadaan Yahudi ya dalam keadaan Nasrani. Nah, sekarang bagaimana? Ya, memang permasalahan untuk di Indonesia dan juga negara-negara yang untuk haji itu memang harus lewat pemerintah. Ya, kalau kita sudah mampu untuk menjalankan haji termasuk mampu dalam hal ini dalam masalah biaya, ya kita harus mendaftarkan diri untuk melaksanakan haji. Masalah nanti kita bisa berangkat dipanggil Allah kapan ya Allah alam. Yang penting kita sudah punya niat, ya kan? Karena apa banyak dan itu ternyata memang terjadi. Ada orang yang sudah punya niat ingin melaksanakan ibadah haji, dia sudah mendaftarkan diri, wis daftar nih Pak, daftar asli ini daftar. Nah, delalai mawon wayahe berangkat haji ditakdirno dening Gusti Allah kapundhut. Nggih. Niki kula gadah cerita asli niki. Niki mboten ngapusi. Tiyang nek nalikane mumpun kagungan niat haji, wis tenan pengin haji, pengin ibadah, bukan karena ingin diundang Pak Kaji atau Bu Hajah, tapi betul-betul dia niat untuk menjalankan syariat, ya pengen ibadah marang Gusti Allah, yo wis dipenuhi kabeh, wis daftar, wis milu manasik, wis milu sembarangan dingah nggih. Nindale kok dereng berangkat dipun tibari dening Allah Subhanahu wa taala. Lha niku teng mriku nalikan musim haji nggih haji. Kula gadah nggih. Kalau wingi boleh kula kapundhut saderengipun berangkat haji. Nah, jelas ketika nggak bisa berangkat haji karena memang aturannya belum bisa diwakilkan karena antara
meninggal dengan waktu pelaksanaan haji itu tidak sampai 1 tahun, maka dari keluarga nggak bisa mewakili. Nah, dari keluarga yang tidak bisa mewakili ya terpaksa suaminya berangkat sendiri. Ya, suaminya berangkat sendiri dan boleh kula wau nggih dibatalke. Lah, aneh tapi nyata. Boleh kula mau Pak Lek kula sing haji waktu niku. Mbak ditemoni dia kepanggil kalih beli kula wau. Padahal dalam keadaan nggih sadar nggih. Mboten kok turu asli niku. Tapi nggih mboten saged jagungan. Tapi tetep menika tenggene makan itu kepanggil ditemoni. Nggih, beli kula wis sumeh ngoten kalih garwane. Ternyata memang betul itu meskipun secara jasad sudah meninggal dunia, tapi karena dibatalkan bisa sakit haji. Ini aku cerita ngoten kayak kata. Nggih mbah kula niku sing sami para baik bojo kula nggih sami. Wekdal sak derenge kapundhut sak derenge nglambi haji. Akhirnya saking keluarga niku batalke. Nggih batalke Pak. Bu niki kula tolong batalke haji atas nama Bu iki bin iki. Kita mereka delalai asli nggih buli kula waktu niku haji bersamaan itu napa saking keluarga nggih batalke haji. Dan mereka nggih kepanggih mboten nama sepeda, ngatos sepeda kok Bapak. Tapi nggih wau mboten saged napa. Maka nek nalikane wonten tiyang kok pun gadah niat haji mun daftar pun derek manasik kok delalai dipun kersane dening Gusti Allah kok dibatalke nggih. Insyaallah nggih sami saged haji ini. Cuman nggih mboten kados properti yang boten saged ditinggali. Nggih. Nah, niki kalau wangsul mulai nek panjenengan menika pun kagungan rezeki nggih, pun kagungan rezeki pun cekap lah nggih. Nggih enggal-enggal daftar haji. Tapi nek daftar haji nggih diniati panjing betul-betul ibadah. Ampun jenengan daftar haji kanggo gengsi-gengsian. Ini payah nih, kau ibadah di gengsi yang betul sayang, betul diterima nih. Semoga jenengan ibadah mawon lah, masalah ditompo betul nih, ada Gusti Allah. Yang penting bukan diniati untuk gengsi-gengsian. Enggak, wah tangga-tangga sudah kaji kok, masa aku gak kaji, bahkan sampai direwangi utang-utang apa? Ya, menghaji kan nek mon mampu lha iki sampe diwangi utang ana kene sampai payah ampun nggih nggih panjen napa nembe kagungan gedhe nggih ditabung mangke ampun kumpul nembe didaftar kan nggih kata to cerita-cerita yang ingkang nglambe haji niku setelah melewati masa 25 atau 30 tahun nabung niku nembe saged haji. Soalnya masalah ibadah, hati-hati kan pas pakai ibadah niku nggih sakit nggih panci betul-betul harta benda yang kita gunakan untuk beribadah sawa ungkana mbok haji, mbok salat niku betul-betul barang sing halal ampun atas barang sing syub. Bahkan termasuk ulama-ulama tasawuf pun atau salat nggih. Salat niku mawon ada yang mengatakan ketika kita salat gak memakai barang-barang yang bukan milik kita, ini barang gosokan. Nek cara ulama tasawuf itu termasuk ibadah yang boleh ditanggi. Soalnya apa? Barang sing dienggo ibadah ini barang gosokan atau barang colongan atau barang yang boten benar. Itu pandangan ulama tasawuf. Tapi kalau ulama fikih beda lagi. Makanya wong semakin imannya semakin tinggi, kita semakin ibadah semakin berkualitas. Maka tergantung kita apakah kita ini beribadah hanya sebagai satu rutinitas seperti ibadah, atau kita ingin ibadah kita itu memang mempunyai nilai atau kualitas yang sempurna. Ya tergantung kita. Kalau kita ingin ibadah kita ini memang betul ibadah yang sempurna, yang berkualitas, ya harus didasari dengan ilmu. Kados jenengan poso, iki kudu kanggo ilmune poso. Jadi dengan sholat nih kita ngertos syarat lan rukune sholat perkara-perkara sing iso mbatalno sholat niku nggih kita ngaji. Jangan cukup banyak wes wong belum sholat wis apik.
Malah aku ora gelem salat ngapa? Aku ora salat masamu piye? Lho emang Gusti Allah sing butuh jenengan salat. Mboten kan? Sing butuh kan kula panjenengan sing butuh meneh Gusti Allah. Mbok kira nek kula jenengan gak salat Gusti Allah langsung susah ya, Bro. Maka kalau beribadah itu memang diniati kita memang yang butuh pada Gusti Allah. Lah, kalau maksudnya ben ibadah kula panjenengan iki berkualitas ya harus apa? Didasari dengan ilmu. Ghusl janabatilan atus jinabat. Faman mengetahui saben wong zat iku lamun tambah sapa man fi hati ing dalam napa batasnya iman atau tarif iman ziyadat mongko tambah hasanatu apa pira-pira kebagusane iman. Wa man utai sabane wana kasa iku lamun kurang fi ing dalam iman fa fi mongko iku kurang ing dalam batasan iman. Maksudnya ngeten. Sapa wongi sing imani kok semakin hari semakin bertambah, maka kebagusannya juga akan semakin bertambah. Faman zada fi hati zadat hasanatu. Nah iman wong iki setiap hari bertambah, maka efek yang akan dimunculkan adalah akan bertambahnya satu kebagusan. Iman tambah kuat. Semono kesuwali wong nek imane iki agar dina kok kurang, maka ya kebaikannya juga akan berkurang. Satu contoh kan. Mula panjenengan setiap hari mun sregep nglampahi salat, mun sregep nglampahi silaturahim, mboten namung salat fardu tapi juga salat yang sunnah. Insyaallah nanti juga akan memberikan efek positif awak dhewe iki dadi luwih apik. Mungkin karo tangga tambah sumeh, karo kanca mungkin solidaritas dengan teman juga akan bertambah. Nggih, husnudzon kalih tiyang nggih tambah. Karena apa? Imannya juga tambah. Akan tetapi ketika seseorang itu imannya semakin berkurang, maka yang timbul adalah apa? Kecelakaan dalam diri orang tersebut. Isine suudun karo kancane, karo tanggane. Sering membuat berita-berita yang hoax. Itu kan karena memang imannya semakin berkurang. Coba kita lihat, misalnya orang-orang yang memang keimanan semakin hari semakin bertambah, dia tidak mungkin melakukan kejelekan-kejelekan. Tidak mungkin dia membuat status di sosial media yang meresahkan orang banyak, ya kan? Dia tidak mungkin melakukan yang namanya hasud dengan saudaranya, dengan tetangganya. Dia tidak ada yang namanya suudzon dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Imannya tambah. Terkadang kan gini, orang ketika dicoba dengan Allah Subhanahu wa taala, mungkin rezeki ini rapatnya lancar. Mungkin boleh bojo rantuk terus padang wis kadung meh cocok nih, wis di apa? Wis ditentokno tanggale. Karek seminggu, delalai wae dibatalno. Akhirnya apa? Wis suudzon karo Gusti Allah. Gusti Allah iki ra sayang ambi aku. Prai. Na'udzubillah min. Itu ketika orang yang imannya kuat, dia pasti husnudzon. Wah, mungkin ya Allah akan mencarikan jodoh saya yang lebih baik. Mungkin dia bukan jodohku. Itu ketika orang memang imannya kuat. Dia tidak mungkin yang namanya suudzon. Ya, kalau bahasa sekarang mungkin apa? Negative thinking. Ya, kita harus harus punya positive thinking. Nah ini harus memang dipupuk dengan salah satunya adalah menguatkan iman kita. Penting ya, iman itu penting. Nek imannya tambah kuat, maka kebaikannya pun juga akan bertambah. Tapi kebalikannya ketika imannya ini semakin berkurang, maka imannya juga kejelekannya juga akan semakin bertambah. Maka memang kumpulan ataupun komunitas itu juga sangat memengaruhi seseorang. Nah, terkadang gini sawu nyalikan nang pondok niki sregep kumpul karo wong apik-apik ya. Jamaah sregep silaturahmi ini ngaji. Nanti ketika dia sudah keluar dari pesantren, dia bertemu dengan komunitas yang mungkin berbeda jauh dengan ketika di pondok, akhirnya dia terpengaruh dengan komunitas tersebut. Maka
usahakanlah kita ketika punya komunitas, itulah komunitas-komunitas yang sekiranya memberikan manfaat kepada diri kita, bukan malah menjadikan mudarat buat diri kita. Nah, kalau memang kita mampu ya, kita mampu untuk berdakwah. Satu contoh berdakwah untuk orang-orang yang mungkin Indonesia bahasanya preman lah. Kalau kita memang mampu ya monggo. Satu contoh mungkin yang dipraktekkan siapa Gus Miftah, itu beliau berdakwah di tempat-tempat yang mungkin beda dengan yang lain. Ketika kita nggak mampu ya jangan coba-coba. Wah kayaknya pengen dakwah nanggung tempat mesum lah, bukan dakwah malah milu mincipi karena untuk bilamin bahaya. Aqala sayyidi fi niqayat wal mu'min al kamil fi imani man kamalat fi syubul iman. Wa man naqasat wahidatan minha naqasa fi imani bi hasabiha. Ya. Waqat ajma as awal mau kalau aturakan memang ada pendapat yang mengatakan iman iku yo resa tambah yo resa kurang. Tapi ulama salaf itu sudah mufakat ya. Waqat ajma as-salafu ala anna al-iman yazidu wa yanqus. Nek iman, ya, ulama-ulama salaf itu sudah sepakat bahwa yang namanya iman itu bisa tambah dan juga bisa. Ya. Mohon saya ingat, ada nggak yang kenal mohon. Kadang kalau panjenengan ini ibadah sholat secara kebebas, jamaah mohon saat dirinya adzan pun berangkat. Sholat Jumat itu menalikkan korek jam 10:30 semua berangkat. Semua mengatur pun. Berarti itu ada indikasi bahwa jenengan iki imani kuat tambah. Terkadang yo aras masih krungu adzan wae yo kadang apa tangi wae. Berarti itu memang ada indikasi imannya kuat. Ya. Maka ini pas mungkin yang cocok buat kita bahwa ulama-ulama salaf itu sudah sepakat bahwa iman itu bisa tambah dan juga bisa kurang. Nah, bagaimana kita bisa melihat bahwa iman kita itu bertambah, iman kita itu berkurang? Indikasinya apa? Waziyadatu bitta'ah. Dengan kita semangat untuk melakukan kita taat, nggih. Mau silaturahim semangat wonten acara napa pengajian nggih, derek wonten acara kewalan nanggone desa nggih, derek wonten napa kerja bakti masal nggih derek. Itu menunjukkan ada indikasi kita imannya bertambah. Karena apa? Kita sale sholat nggih di luar dan maghrib sholat isya boten subuh blas. Nah, berhubung sering ngaji kumpul karo bolo-bolo sing apik akhirnya sholat tambah apik. Berarti di situ ada indikasi bahwa imannya sudah bertambah. Nah, bagaimana kita bisa mengetahui bahwa orang itu imannya berkurang? Apa indikasi bahwa iman seseorang itu berkurang? Wanukson bin ma'asi. Ya. Indikasi seseorang itu imannya semakin berkurang, dia adalah melaksanakan maksiat. Maka sekarang kita bisa muhasabah atau introspeksi pada diri kita sendiri. Bagaimana? Apakah iman kita ini semakin hari semakin bertambah atau justru sebaliknya berkurang? Itu bisa kita lihat dari bagaimana ketaatan kita menjalankan perintah Allah dan bagaimana kita sering melaksanakan maksiat. Kalau kita sering melaksanakan taat, berarti iman kita bertambah. Kita harus bersyukuri, ya harus syukur. Akan tetapi ketika kok kita sering melaksanakan kemaksiatan, ngelakuin dosa, kadang baik dosa yang berupa ucapan ataupun juga berupa tulisan, ya tulisan di sosmed itu kan kalau memang ada muatan untuk menghasut itu kan juga termasuk maksiat. Berarti iman kita mengalami degradasi, mengalami kemunduran. Dan Waqala Sayyid Asy-Syaikh Abdul Qadir Al-Jilani. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani nggih, manake ingkang sering kita waos nggih. Wa na'taqidu anna al-iman qaulu bil lisan wa ma'rifatu bil janan wa 'amalu bil arkan. Menika. Nggih. Maka memang karena literasi kita itu banyak ya, patokan kita itu banyak ulama-ulama yang memang punya pendapat yang berbeda-beda dan itu boleh-boleh saja. Ya, ulama satu mengatakan seperti ini, ulama yang satunya lagi mengatakan seperti ini, dan itu biasa. Ya,
Ada yang mengatakan satu contoh seperti ini. Sholat witir ada yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah. Ya kan? Seperti sholat tahajud ada juga yang mengatakan wajib, ada yang mengatakan sunnah. Nah, kalau kita dan ulama-ulama itu punya pendapat sendiri-sendiri, bagi kita tidak masalah. Justru ikhtilaf ummati rahmatun, ya. Ikhtilaf ummati rahmatun. Perbedaan ulama-ulama kita itu justru memberikan rahmat. Sama juga ketika ibadah baik umrah maupun untuk haji itu kan ada tawaf ya. Kalau kita hanya memakai madzhab Syafi'i ya kita nggak bisa melaksanakan tawaf. Baru setengah putaran tersentuh perempuan batal, kita wudhu lagi. Baru berapa putaran lagi? Ya, akhirnya kita nggak bisa menjalankan yang namanya tawaf karena kita terlalu fanatik memakai madzhab Syafi'i. Tapi kalau tahu kan kita menggunakan madzhab yang lain. Ya. Yang mana ketika bersentuhan dengan orang yang lawan jenis, kalau tanpa adanya syahwat kan tidak membatalkan tawaf. Maka perbedaan seperti itu justru menjadikan rahmat bagi kita. Akan tetapi untuk hal-hal yang berhubungan dengan i'tiqad ataupun keimanan, ulama ittifaq ada perbedaan. Jelas nek Gusti Allah niku setujukan Al-Qur'an sebagai patokan itu jelas. Ya. Orang mungkin ulama berbeda pendapat, oh Allah itu dua, yang satu bagian siang, yang satu malam. Ini tidak ada. Kalau i'tiqad atau akidah itu tidak boleh yang namanya berbeda. Kalau fikih furu'iyah biasa itu perbedaan. Lah, Syekh Abdul Qadir Al-Jailani ngendika wana tak gitu. Niko tak yakin. Ya, kula yakin Syekh Abdul Qadir ngendika wae. Al iman qaulu bil lisan. Iman iku ucapan kanthi lisan. Ucapan ngeten, syahadat. Nggih. Wa ma'rifatu bil janan lan den kawaran nggone hati. Wa amalun bil arkan dan dibuktikan dengan amal-amalan. Nggih. Ya kados salat ya mun ngertos jenengan niki tiyang Islam. Pertama nggih syahadat. Sakwise niku jenengan ngertos yen tiyang Islam niku wajib nglakoni salat nggih jenengan nglakoni salat. La yazid bi ta'ati wa yanqus bil isyan. Misami wau nggih. Pendapat Syekh Abdul Qadir Jailani nggih sami kados ulama-ulama salaf. Pilih nek sing jenenge iman iku yo iso tambah yo iso kurang. Tambah iman kanthi nglampahi taat, nek kurangi iman sebab kakean nglakoni maksiat. Lah supaya dadi kuat wa kuat bil ilmi la iman kula panjenengan iki iso kuat nek nganggo ilmu. Lah niki ingat kula aturake wae. Iman kita bisa semakin kuat kalau memang didasari dengan ilmu. Ya. Ya cara yang ngaji nek panjenengan gak iso ngaji dengan ulama-ulama lagi ya yang memang keilmuannya diakui, sanad keilmuannya juga sangat diakui. Ora kok nyusul bahasane ulama karbitan ora tau ngaji wujud tenar ya viral. Ya monggo lah. Tapi kan kalau kita memang betul-betul ingin mencari ilmu ya harus ngaji dengan ulama ataupun kiai habaib yang keilmuan dan sanad keilmuannya itu diakui. Wa yad'ul jahli. Ya, iman itu bisa lemah dengan kebodohan. Orang gelem ngaji, orang gelem ngapa meneh silaturahim karo kiai-kiai utawa ustaz atau ulama. Akhirnya apa? Ya wis imane ya lemah meneh. Ya, maka bahasane ya supaya imane tambah kok kudu di-stroke meneh, dicedhake karo kiai, dicedhake karo habaib ulama. Nggih, nek nggone ulama kiai ya kudu ngaji ya, ngaji sithik wae ngaji ya. Karena baik ngajinya langsung bertemu langsung atau model yang sekarang lagi tren karena memang kondisi yang seperti ini seperti ngaji online ya monggo. Tapi ketika kita mencari guru juga harus hati-hati ya. Jangan sembarang kita mencari guru, kita harus betul-betul tahu bahwa guru yang akan kita datangi yang akan kita mintai mengajar ilmu itu bagaimana, sanad keilmuannya gimana. Itu harus jelas. Nggih, coba. Makane nenggone napa menika, nanggen ta'limul muta'allim kan diterake nek nalikane ana wong rame golek guru kan kudu sampai 40 dino ngerti lagi.
iki janjane guruku iki piye to? Ini piye? Ngoten. Boleh belum. Wabi taufik ya Allah. Nah. Rawiya an Ibnu Abbas wa Abi Hurairah wa Abi Darda annahum qalu al-iman yazidu wa yanqusu wa ziyadatul imani innama takun ba'da tahaqquqi bi ada'il awamiri wa intiya'in nawahi. Nggih sami nggih atus kau. Ini saking Ibnu Abbas saking Abu Hurairah saking Abi Darda menika ngendika iman iku ya iso tambah ya iso kurang. Lah tambah iman sakwise yakin nggih, betul-betul yakin apa yang diyakini kados nyuwun sewu kados ngeten jenengan percaya nek Gusti Allah niku nggih napa wonten nggih zat ingkang nyiptakake sak alam donya niki sing nyiptakake Gusti Allah. Sakwise niku nggih jenengan purun nglampahi perintah-perintahe Gusti Allah lan purun nek napa menjauhi semua larangan-larangan. Nah, itu nanti iman kita akan semakin bertambah. Dan tadi nggih jelas niki kula ulangi mulai. Dan iman kita ini betul-betul bisa menjadi tambah kuat nek disertai karo ilmu. Nggih. Jenengan salat nggih sae mun. Nggih. Jenengan purun napa salatul akhir nggih sae. Nggih. Berarti iman jenengan iki tambah. Tapi kan gini, bagaimana iman kita yang semakin hari ini sudah semakin bertambah itu betul-betul kuat. Nggih. Cara nisbate nek nalikane ana badhe niki tidak akan apa? Goyah. Nggih. Nek nalikane ana banjir niki gampangane ora bakal tangguli gak bakal jebol. Ya. Kita kan pasti menginginkan seperti itu. Ya. Wis nyuwun sewu bahasane mulai cilik wis diwarai ngaji. Nggih, yen UTP iki nunggu langgar. Engko gedhe sithik wis dikon ngaji diniyah. Wis bariku nggih dikon diwarano neh kon ngaji atau mondok. Iman tambah kuat. Ya, tapi kan bagaimana iman ini masih terus dibawa sampai mati. Ya. Caranya nggih mau ditambah kuat kudune nganggo nggih. Ojo sampai iman sing mulai cilik awak dhewe iki apa dandani rumati kok mbok wis tuwa malah goyah akhirnya hangus. Nauzubillah min dzalik. Akhirnya hangus apa? Iman kita ini kita gadingkan dengan sesuatu yang sesuatu yang serba duniawi. Ya, wis mungkin karena terlilit hutang yang begitu banyak, akhirnya dia mengambil jalan pintas, dia menikah dengan perempuan yang mungkin tidak seakidah, akhirnya dia ikut masuk di agama tersebut. Nauzubillah min dzalik. Karena apa? Akidahnya sudah goyah. Maka kenapa dalam kajian pertama ini adalah kami mengambil masalah akidah, masalah keimanan itu sangat mempengaruhi. Yang iso enak nang ngene donya mbuh apa sawa ungkan nang ngene akhirat iku nek panjang nggawa iman. Ya, jangan kita hanya mengandalkan ibadah kita tapi harus ada iman yang melekat di dalam diri kita. Wa qala sallallahu alaihi wasallam al-imanu utawi iman nisfani iku rong bagian. Fanisfun mongko utawi sing sebagian wis seperti iku ing dalam sabar. Sabar napa anil maharimi saking pira-pira perkara sing diharamake. Nggih. Ngeten. Bulan Ramadan bagi orang muslim wong sing iman wajib nglakoni sing jenenge poso. Nggih. Wong kula panjenengan insyaallah ya sing iman tetep poso. Jenengan nalikane mlaku-mlaku nek nggone pasar utawa nggone ratan kok ndelok ana warung napa warung degan awan-awan ngombe es degan, wah degan yang dicampur karo sirup karo susu kita seger. Ya mboten ketok panjen seger. Ditawani rencangi jenengan, ayo jajan terus tak bayari. Ya. Tapi jenengan wonten ngomong, sepurane kangge aku lagi poso. Berarti jenengan termasuk wong sing sabar nglakoni haram. Soalnya jenengan nek pani tetep ngombe ya haram. Soalnya jenengan nembe poso. Berarti nek jenengan melanggar aturan agama. Wajib poso kok malah awan-awan muka ngombe gara-gara ditawani
apa S3. Berarti jenengan termasuk wong sing sabar sangka keharuman. Ya. Wanisfun lan separo fi syukri ing dalam syukur. Syukur apa maksudnya piye? Syukur ngamal kelawan taat. Niki nggih. Pertama jenengan sabar saking nglakoni keharuman, sing nomor loro sampean syukur ngapahi ketaatan. Iku kudu dipupuk terus nggih. Itu pokoknya masalah iman itu sesuatu yang sangat penting nggih. Kalau ulangi, iman iku nek cara hadis sing iki wau iku separo nggih. Sing separo nanggone sabar saking nglakoni keharuman, akhirnya jenengan iku janjane ya ana kesempatan. Nggih, kesempatan nglakoni keharuman. Satu contoh. Aduh sangka dulur, sangka kanca lagi merantau nanggone luar negeri. Ditawani wong wedok ayu dijak nglakoni zina. Lau furidu andi kan jenengan nglakoni ora ono sing ngerti. Nggih. Tangga ya ora ono, kanca ya ora ono. Jak nglakoni perkara niku jak nglakoni zina nih nanggone hotel. Nanggone hotel. Ora ono bakal sing ngerti. Tapi jenengan ngertos niku haram. Nah, itu berarti sabar nglakoni keharuman. Ya. Wani sumbi syukri dalam syukur. Ya. Bon, ini terakhir lagi. Al-imanu qaitul fatki la yaftaku mu'minun wa qala sallallahu alaihi wasallam khalaqal imana wa hafahu. Insyaallah mungkin pertemuan ingkang minggu apa? Hari Sabtu nggih. Insyaallah Sabtu mungkin kalau terasake tentang keutamaan iman. Pokoknya kalau atur lagi pokok iman iku ojo sampai ucul sampai jenengan kecewa. Pokoknya matilah nek dalam keadaan gawa iman. Oke. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الشهيد حمدا عن حمده وبني عون سيدك يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعلى السلطان سبحان لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار جزا الله عنا سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وما هو سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة ونعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم